Jadi uroe nyoe, nyoe istilah tapeugah, manok nyang keuuek, iték nyang keumarom. Nyan keuban model Syeki. Manok nyang keuuek, iték nyang keumarom. Nyan Syeki. Jadi bandum-bandum iklaim. Abdullah Syafi'i panglima jih iklaim. Laén hana panglima. Nyang ka-ka hana lé mandum. Ahmad Kandang leting jih, aléh pajan hom. Bang Ishak Daud almarhum leting jih. Watée tatanyong thon padub droe keunan di Aceh. Hana meujan. Tah leting droe keu mantong udeb, keuneuk meurumpok sidroe, keuneuk tanyong peue jabatan jameun. Hana meusoe. Nyan Syeki GAM independen nyan. Jadi rakan-rakan, beubeutôi-beutôi, beujeuli nonton, silakan nonton video jih, tapi bék terpengaruh. Lôn ulang lom kalimat. Meunyoe si Syeki nyan hana sepakat dengan perdamaian, sideh luwa tinggai. Hana cok warga negara Indonesia. Tapi meunyoe tinggai di Indonesia, tinggai bebas woe u Aceh, peugah hana sepakat dengan perdamaian, patut dipertanyakan siapa dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah. Mandum jeunèh pujoe saban saré geutanyoe puwoe keu Po teu Allah. Meunan cit seulaweuet saleuem hana tuwoe teuh sabe-sabe geutanyoe peuék keu sidroe junjungan alam, Nabi rayeuk geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata-kata takzim lôn tuan keu bandum gurée-gurée, ureuëng peujuangan, ureuëng Aceh Merdeka nyang na di luwa nanggroe, nyang sepakat dengan perdamaian dan nyang hana sepakat dengan perdamaian. Saleuem takzim, saleuem hormat keu ureuëng droeneuh bandum. Meunan cit keu rakan-rakan nyang na di nanggroe nyang sepakat dengan perjuangan, dengan perdamaian dan nyang hana sepakat dengan perdamaian, saleuem misien, saleuem meusyedara bandum. Jadi, lôn hana lôn kirém saleuem weueh até keu lagée si Syeki. Meunyoe Syeki GAM independen, setiap na video, teuntée saja akan ikirém saleuem weueh até keu aneuëk-aneuëk yatim bandum. Lôn kon saleuem weueh até. Saleuem gaséh sayang, saleuem gaséh sayang keu bandum aneuëk yatim para syuhada, korban konflik nyang na bansigom nanggroe Aceh. Meunan cit teristimewa keu bandum aneuëk yatim nyang na di wilayah Samudra Pasé. Kru seumangat keu gata bandum, seumoga gata beu Allah peulindong sabe uroe ngon malam. Keu bandum-bandum ureuëng syiek lôn nyang mantong udeb, suami daripada peujuang-peujuang Aceh dan peurumoh daripada rakan-rakan lôn. Kru seumangat bandum keu ureuëng droeneuh. Seumoga Allah neupeulindong sabe ureuëng droeneuh nyang mantong meuseutia dan mantong teuingat neuh peue nyang ka lheueh teujadi padub-padub thon nyang ka u likot. Kru seumangat. Jadi, malam nyoe lôn peugét live streaming ataupun video live saboh melalui channel YouTube lôn tuan. Nyoe lôn balah video si Syeki GAM Independen. Jadi pakon harus lôn balah? Lôn kalon padub-padub buleuen nyang ka u likot na ka lheueh jipeugét video nyang berkaitan dengan peutreun wali nanggroe, peutreun Muzakir Manaf. Na itamah lom peutreun Nova Iriansyah. Ini peugét bak 26 Maret thon 2020. Tapi hana berhasil dan hana soe respon, hana soe tem dukung. Jadi nyang seubeutôi jih Syeki harus sadar diri uroe nyoe. Jih ka tuha. Pakon lôn peujih, karena jih peujih gob. Jih nyoe kon bahasa hana sopan, tapi taikheun keu Meuntroe Malik, si Malik. Nyang taikheun lé si Syeki Independen nyan. Jadi seubeutôi jih harus sadar diri Syeki. Hana lé ureuëng nyang meudukung droe. Keudah hana pendukung dari awai kon. Hana masa droe keuh. Pat masa ci peuleumah uroe nyoe. Kan peugét aksi nyan hana masa. Nyang respon-respon bak media sosial nyan, bak FB nyan ureuëng di luwa nanggroe, ureuëng di Malaysia. Pakon geurespon droe hana geuturi, hana geuteupeue, hana geuteupeue tujuan droe keuh Syeki. Teuma ureuëng di Aceh hana geurespon, karena ka geuturi droe keuh, ka geutu'oh track record droe keuh nyang ka u likot, padub-padub thon nyang ka u likot dan sampai uroe nyoe. Lôn kalon bak video nyang ka peugét malam baroe, kira-kira dua malam nyang ka u likot. Nah, lôn kalon dikirém link-link ngon. Tengok ka hana berteman bak medsos. Hana lôn tem ngon lôn ngon droe bak medsos. Ha, takot tu ka rayu-rayu ka kelola lôn, tapi han leupah ka kelola Syaki. Karena lagèe haba bunoe cit, dari 2008 sampai uroe nyoe 2021, lôn pelajari politik pasca damé. Kiban cara tameupolitik lheueh damé, kiban cara. Kiban cara tamudép lheueh damé. Jadi lôn pelajari cara-cara. Jadi han teujebak barangkaho lôn Syaki. Ha, makanya di kena ka telepon lôn ureueng nyang beungoh, lôn laén tan mi sikula ka telepon. Lakèe peugah haba. Peugah haba sopan. Lôn peugah haba saat Teungku Imran begini begitu. Ha. Sengaja ka telepon beungoh. Pakon sengaja telepon beungoh? Erok memang na ileumèe, hayeue bidang nyan. Nyan lôn akui. Ha. Ijih nyan telepon ureueng beungoh, mantong kosong pikiran. Lheueh suboh. Nyan gohlom na nyang seumiké pula, gohlom memori mantong kosong. Ka telepon ngon peuleuk ideologi bak lôn. Hai lôn. Ha, lôn kana ideologi droe ku. Nyan lagèe nyan bacut sekilas lôn peugah keu Syaki. Jadi, baroekon na watèe ineuk peugöt acara nyang di pukon, nyang ipeugah ineuk peutreun Meuntroe Malik, na ureueng nonton bak live streaming jih, meuribèe-ribèe ureueng nonton. Uroe nyoe meunan ureueng nonton ratusan, ratusan orang. Nyan pih ureueng Malaysia. Jadi hana iteupeue dan hana sadar Syaki nyang bahwa penonton nyan kon di Aceh. Kon di inoe di nanggroe penonton bak live streaming jih. Jadi walaupun ipeugah na konsep BGS Aceh, kelompok CS, Malik Mahmud CS, le bahasa-bahasa nyang ipeugah nyan. Revolusioner, ha, le peue-peue ka ipeugah. Jadi hana ureueng nonton. Rugoe mantong. Teuma lôn pakon lôn tanggapi, pakon lôn respon Syaki. Jadi lôn respon lé lôn, bèk kalah that, bèk meuri that droe keuh. Ha, bèk malèe that. Lôn respon lé lôn, supaya rakan-rakan pih nyang na sinoe di nanggroe geunonton video enteuk ka geukalon. Oh, lagèe nyan lagoe Syaki. Lôn respon, lôn jelaskan. Lôn klarifikasi. Supaya bèk meuramah adik-adik geutanyoe nyang mantong muda-muda sinoe di Aceh, nyang baru-baru na HP Android. Meunyoe ureueng-ureueng ka tuha, hai lôb lé peue nyang ka peugah droe keuh. Karena 2000, ka woe di Australia thon padub nyan. Thon 2008, ka woe di Australia, meukawen saboh teuk i Bandung, tinggai i Bandung. Ketika tinggai i Bandung, meungon-meungon ngon menteri, meungon-meungon ngon soe, ka biasa ka meungon Muldoko, mungkin na ibi proyek, na péng bacut, na geubi péng lé Bawandi bacut mungkin uroe nyan, na soe peureumeun keuh. Di ngon nyan ka meudép-udép, aman siat uroe nyan. Teuma uroe nyan pakon ka pép-pép lom hana soe lé peureumeun. Ka 3 thon hana soe peureumeun kah. Bawandi ka idrop, Jokowi hana peureumeun kah, Innova hana ibi péng keu kah. Jadi hinan keuh. Hinan keuh teujadi ka peugöt live streaming lom. Lôn teupeue Syaki. Nyan ban. Nyan teulepas daripada droe keuh na tujuan laén meunyoe masih. Tujuan keuneuk maju keu gubernur lewat jalur independen. Maka jih sabe-sabe, sabe-sabe ka peugöt video, ka larang ureueng han jeuet piléh gubernur, ataupun bupati dan DPR nyang ureueng dari GAM. Kan sabe-sabe ka larang, na video kah. Tujuan kah ka larang, lôn ka kutuho Syaki. Tapi dengan cara laén ka peugah seolah-olah droe keuh pro keu Aceh Merdeka, até ka peugah haba. Padahai tateupeue. Ka larang nak talo pihak GAM, nak meunang pihak laén, nak jeuet tamong kah. Kah uroe nyoe Syaki, tak leubeh dari hanya sebatas penggalangan. Ha, penggalangan nyang ka lakukan droe keuh uroe nyoe, hinan terbukti dan deuh nyata takalon. Sejak dari 2008 sampai ngon uroe nyoe. Peureulèe lôn review bacut nyang ka u likot, nyang sebarkan isu bak media sosial berbentuk tulisan yang sama. Nyang sebarkan isu nyan, Malik Mahmud ureueng poh ureueng Aceh. Malik Mahmud ureueng poh tokoh-tokoh Aceh. Mualem ureueng poh tokoh-tokoh Aceh. Ureueng poh Abdullah Syafi'i. Jadi meuketik dengan kalimat tulisan yang sama beredar bak media sosial. Jadi berkembang sebahagian ureueng hana geupatéh haba nyan. Sebahagian ureueng nyang di luwa Aceh nyang hana geuteu'oh kondisi, hana geuteusoe droe keuh Syaki, geupatéh. Jadi nyan ka berakhir, ka selesai. Istilah jih, pemilu pih ka lheueh, ka meusoe talo, ka meusoe meunang, dan ka meusoe duek keu pemimpin Aceh uroe nyoe di pemerintahan Aceh. Tujuan ka peugöt nyan hana laén, na kheueh untuk kapoh karakter, pembunuhan karakter calon nyang hana, nyang berseberangan dengan droe keuh Syaki. Jadi nyan keuban misi. Nyoe uroe nyoe ka peugöt penggalangan. Tujuan droe mita kekuatan, penggalangan kekuatan melalui media sosial. Jadi droe ileumèe IT hana gèt carông lom rot kalon. Ileumèe IT dan komunikasi hana gèt carông, hana gèt muphom kiban. Jadi ureueng nyoe dapat ibaca uroe nyoe. Toh nyang kritik, toh nyang menghasut, toh nyang menebar kebencian, nyan dapat dibedakan ureueng. Di ureuëng Aceh ka beh carông-carông di ureuëng, ka troe, ka jruek dalam masa konflik. Jadi, tiba-tiba ureuëng nyoe muncul droe keuh, ka tebarkan fitnah, ka galang keukuatan melalui media sosial, nyang hana kateupeue, nyang komen-komen dan nyang dukung-dukung nyan ureuëng di luwa Aceh, kon ureuëng sinoe di Aceh. Jadi, lôn lakée meu'ah rakan-rakan, nyoe video agak seupôt bacut, nyoe dalam kama, kama lôn nyoe di likot, kama di rumoh lôn hana ureuëng éh, nyoe cuma kama seumbahyang, hana ureuëng, dan hana lampu nyang leubeh trang. Bila lôn peugét di bak ruang tamu hana gét, kureueng paih. Jadi mengganggu aneuk-aneuk miet teungoh éh. Sakeu lôn peugét sinoe laju, di kureueng-kureueng trang bacut, nyang penting suara jelas dan trang. Mohon neudeungoe sampai habéh video nyoe supaya bék jeuet keu fitnah. Setiap lôn sanggah, setiap lôn klarifikasi video-video yang disebarkan oleh Syeki GAM Independen melalui Facebook jih. Bacut teuk lôn tamah dan peureulée lôn teugaskan di sinoe. Kru seumangat, rakan-rakan lôn nyang di luwa nanggroe. Tokoh-tokoh GAM, tokoh-tokoh ureuëng peujuangan nyang na di luwa nanggroe. Saleuem syen keu ureuëng droen, saleuem takzim. Jadi lôn nyoe, lôn peugah haba nyoe teutap dalam konteks perdamaian, dalam bingkai perdamaian. Lôn tinggai di Aceh, lôn salah sidroe ureuëng nyang ikot serta dalam perjuangan uroe nyan watée awai dan watée perdamaian pih ikot serta. Dengan bukti, watée jak intat budé, koh budé bak lapangan Palu Gadeng, masa nyan Panglima Muda Daerah sa wilayah Samudra Pasé, nakeuh Bang Yusra nyang sajan Irwandi baroesa, jeuet neutanyong bak geuhnyan. Lôn kiban dan soe lôn jeuet neutanyong. Jadi bék salah pemahaman. Pakon lôn peubocor tanyoe bacut, pakon lôn peugah lôn ikot terlibat jak ba senjata untuk koh lé pihak ketiga, lé pihak nyang peudamé Aceh, termasuk di pihak GAM mewakili masa nyan Naruh Bang Wandi, Irwandi Yusuf. Ha, nyan ka lôn cerita bak video nyang ka likot. Supaya ureuëng droeneuh bék salah pemahaman keu lôn. Oh, si Imran ni peugah haba hana lé Aceh merdeka, hana lé ideologi. Nah, teuma cara lôn ka berbeda. Cara penyampaian bak media ka berbeda. Jadi beda ngon tapeugah haba i rumoh dengan keluarga, beda tapeugah haba ngon rakan-rakan laén beda. Nyoe media sosial. Karena setiap video lôn akan dipantau, akan disorot, akan dicek peue nyang lôn peugah oleh pihak-pihak tertentu. Untuk bila peureulée lôn akan dijerat dengan undang-undang. Maka jih, lôn lakée meu'ah rakan-rakan nyang berseberangan ataupun nyang hana sependapat dengan lôn. Jadi droeneuh bansa Aceh, droeneuh peujuang, neulanjut laju. Dan lôn uroe nyoe beuteupeue lé ureuëng droen, lôn hana anti Aceh merdeka. Hana anti Aceh merdeka. Berbeda dengan nyang ipeugah lé Syeki GAM nyan. Lôn salah sidroe pengikut ureuëng nyang pengkhianat, lôn nyang pengkhianat, lôn nyang pro keu malem, pro keu nyoe, pro keu jih. Keunan ipeugah pro keu Malik. Ya wajar. Lôn uroe nyoe beukateupeue kah Syeki. Lôn uroe nyoe pendukung dan ureuëng seutia keu Malik Mahmud. Hana laén tateurimong peurintah dan tadeungoe watée konflik uroe nyan hana haba dari Husaini Hasan. Malik Mahmud Al-Haitar bri peurintah keunoe dalam nanggroe. Barô troh bak panglima prang dalam nanggroe. Oh, masa nyan Teungku Abdullah Syafi'i, luasan kubu Al-Syahid Teungku Abdullah Syafi'i panglima prang. Ya, geuh nyan tadeungoe. Hana droe keu Syeki, hana rôh droe keu. Antang uroe nyoe. Meugantoe lé nyan na Muzakir Manaf sebagai panglima prang. Tadeungoe geuh nyan. Wa ulil amri minkum. Takzim keu pimpinan kamoe Syeki. Jadi hana peue ka gantoe kah, ka robah mindset, cara berpikir kamoe untuk mendukung kah, nyan hana peue ka gantoe. Karena track record ka taturi, soe kah ka tatusoe. Nyang ka peugah lé Ting keu si Arjuna, beutôi luwa nanggroe. Soe lom, Jul Malindo, lé Ting kah beutôi. Ya, karena berseberangan nyoe kon lheueh damé rakan-rakan. Watée luwa kon. Di Wali Teungku almarhum Teungku Hasan Tiro geupeugét meudeh, di Husaini Hasan ngon keulompok Syeki peugét meudeh. Ibeuntuk Majelis Pemerintahan GAM, MP GAM. Nyan lé damé nyan ka jak beuntuk GAM independen 2017. Nyang peutujuan untuk timses, untuk mita raseuki, mita péng. Jeuet tamita péng hana masalah, tapi bék mengorbankan ureuëng laén, bék mufitnah ureuëng laén. Kiban kalon difitnah Meuntroe Malik, pura na gak jaweueb lé Meuntroe Malik. Meuapui fitnah lé GAM Australia rakitan Bandung nyan. Meuapui fitnah. Ha, ureuëng nyang ka seungab siat. Na ipeureumeun masa Bang Wandi, na ipeureumeun, na geuhôi kadang. Na ipeureumeun lé peue kon? Nyang toe ngon jih menteri, ya. Muldoko mungkin na geubi bantuan bacut, ka aman. Nyoe ka icoba-coba peukaco lom. Oi peugah, kon ipeukaco, Syeki nyan kon ipeukaco ipeugah. Ha, oi lôn kon han kupeukaco. Nyoe lôn buka, peue peugah? Lôn buka tabir. Tabir peue buka? Damé ka 16 thon, sigohlom damé hôi. Nyoe hana laén untuk imita panggong. Imita panggong keu 2024. Imeukat droe. Soe bloe jih, soe pakat jih, nyan deungon ipreh. Soe pakat teuma? Masa tan teupot tan. Peungaroh hana, soe pakat? Oh, jubir GAM, jubir GAM iboh keudroe. Oh, panglima ketua GAM, ketua iboh keudroe. Peue atra jamaah Aceh Merdeka? Kon. Syeki kon jamaah Aceh Merdeka. Meunyoe memang jih anti, hana sepakat dengan perdamaian, dan beutôi-beutôi jih hana sepakat dengan perdamaian, hana lagée lam sumpah hana damé ngon musoh. Lagée lam baiat jameun, han item damé, beutôi-beutôi han item damé. Nyoe tapeugah nyoe keu lakée maaf. Ini mohon maaf nih, teman-teman. Saya berbicara ini sedikit mereview apa yang telah terjadi. Nyoe memang jih han item damé. Beujeulaih lagée ureuëng nyoe luwa. Bang Yusra Habib, jeulaih. Asnawi Ali, Nasir Usman, Insinyur Asnawi, Gurée Rahman, jeulaih. Nyoe peugah han tem damé, tinggai Bandung inan, peurumoh Jawa. Jak mita péng bak kementerian. Han tem damé. Meunyoe Imran Pasé peugah haba han tem damé, tinggai beungoh ka troh surat. Troh surat panggilan, punya kau Polres, Polda. Ijih pakon hana troh-troh surat panggilan. Nyoe nyang harôh neuseumiké lé ureuëng droeneuh. Ureuëng nyoe nyang luwa khusos jih, rakan-rakan lôn nyang muda-muda. Soe syeki nyan? Nyoe keubeunaran lôn peugah kon fitnah, fakta dan realita dari 2008 jih tinggai Jawa, antang uroe nyoe. Watée musém politik sagai woe Aceh, horot lai idong, angka keureuna kampanye, geuroe nyan idong rot Jokowi. Ipeubrok Prabowo meuhabéh-habéh, meuapui-apui. Icaci maki Prabowo. Inan na video-video jih. Icaci maki Mualem meuapui-apui, karena idong rot Irwandi. Jadi uroe nyoe, nyoe istilah tapeugah, manok nyang keuuek, iték nyang keumarom. Nyan keuban model syeki. Manok nyang keuuek, iték nyang keumarom. Nyan syeki. Jadi bandum-bandum iklaim. Abdullah Syafi'i panglima jih iklaim. Laén hana panglima. Nyang ka-ka hana lé mandum. Amat Kandang leting jih, aléh pajan hom. Bang Ishak Daud almarhum leting jih. Watée tatanyong thon padub droe keunan di Aceh. Hana meujan. Teuh leting droe keu mantong udeb, keuneuk meurumpok sidroe, keuneuk tanyong peue jabatan jameun. Hana meusoe. Nyan syeki GAM independen nyan. Jadi rakan-rakan, beubeutôi-beutôi, beujeuli nonton, silakan nonton video jih, tapi bék terpengaruh. Lôn ulang lom kalimat. Meunyoe si Syeki nyan hana sepakat dengan perdamaian, sideh luwa tinggai. Hana cok warga negara Indonesia. Tapi meunyoe tinggai di Indonesia, tinggai bebas woe Aceh, peugah hana sepakat dengan perdamaian, patut dipertanyakan siapa dia. Lagée nyan rakan-rakan. Meunyoe Mualem ngon Meuntroe Malik, ka jeulaih ureuëng teken damé. Hana teurealisasi seluruh poin-poin MoU. Uroe nyoe sama-sama takalon, puwab, peue seubab soe nyang han tem, soe nyang han bi. Nyoe na komentar, cit baca komentar rakan-rakan nyoe, yup nyoe. Na komentar, nyan jikomentar lé rakan nyoe, nyoe hana meutusoe nyoe. Mungkin aneuk muda Aceh nyang gleh pikeran. Nyoe komentar nyang bahwa peue seubab hana teurealisasi MoU, pakon han Syeki, pakon han bandua Jakarta nyang iseurang ataupun bandua blah pihak. Sabab uroe nyoe, kritik tanpa solusi, ha? Protes tanpa kontribusi, nyan hana pat pakai. Nyoe contoh Syeki GAM independen. Nyoe bak komentar nyoe kalon jeulaih. Jadi komentar lé aneuk muda nyang sehat. Maka jih, sabe-sabe lôn peugah. Beusehat cara seumiké, beutaturi ureuëng, soe jih, kiban nyang ka likot track record jih. Ilôn uroe nyoe hana lôn dong droe deh, lôn peugah keubeunaran, han jeuet fitnah. Meunyoe atra nyan kon fitnah, hana lôn komen, hana lôn bantah. Meunan cit ureuëng pelaku perjuangan, baik nyan dari militer GAM, dari sipil GAM, dari pemerintahan GAM dan simpatisan nyang na dalam nanggroe, uroe nyoe diprotes melalui video. Hana lôn respon, hana lôn kecam sapeue pih. Neukalon bukti. Karena nyang kritik, nyang protes, karena hana ék bendera ka 16 thon. Damé 16 thon seubeutôi jih. Nyang na keuwenangan ureuëng tanyoe dari 2009 baru na. Sigohlom nyan na ureuëng Aceh cit, tapi kon dari poin MoU, kon deungon sebab perdamaian jabatan nyan. Maka jih hana berjalan. Nyang jabatan meurumpok deungon sebab perdamaian, siapa pun ureuëng Aceh dari partai lokal manapun, khusus dari 2009 uroe nyoe, gohlom 16 thon. Nyan lagée nyan. Jadi, damé di Kosovo treb cit proses. Damé di Chechnya treb proses. Damé di Sudan Selatan treb cit proses. Jadi, adak uroe nyoe geutanyoe hana sesuai, gohlom sesuai lagée nyang geutanyoe harapkan, beuteudong saboh pemerintahan droe, pemerintahan sendiri, dengan undang-undang droe, dengan kanun Al-Aci Meukuta Alam, gohlom hase, nyan nyang seuharôh jih tadukong sama-sama. Peue seubab hana bereh, ho nyang payah tademo, ho nyang payah tabi suara, peue kendala nyan seubeutôi jih. Nyoe syaki total iseurang ureuëng geutanyoe. Iseurang ureuëng peujuangan nyang peudamé Aceh nyang dong rot Aceh. Jakarta hana iseurang jih. Ipeugah jih Jakarta hana salah, hana seubab. Nyang meutheun nyoe pat meutheun, pat Jawa meutheun. Nyoe hana kateupeue droe keuh, hana kateupeue, ka pura-pura hana teupeue. Maka jih, rakan-rakan lôn kru seumangat sigoe teuk, melalui video nyoe, lôn klarifikasi ataupun lôn respon video-video fitnah si Syaki, bék tersinggung ureuëng droeneuh. Lôn lakée meuáh 10 jaroe ateueh ulée bak aneuk-aneuk muda Aceh nyang na di Malaysia, ureuëng droeneuh generasi peujuangan, meunyoe memang pro keu peujuangan, pro keu merdeka Aceh, silakan ikuti ureuëng nyang beutôi-beutôi peujuang untuk kemerdekaan Aceh nyang di luwa. Bék neuikuti Syaki. Lagée nyan, meunyoe neuikuti Syaki meuramah ureuëng droeneuh. Nyoe lôn peugah dan secara nyang haba lôn dengan penuh resiko, tapi harôh lôn peugah bak ureuëng droeneuh supaya bék meuramah. Ingat kisah Sidi Minimi, cerita Sidi Minimi. Syaki nyan jak ikeue cit. Nyan ban. Jadi bék peugah nyoe, ipeugah jih, nyan awak pajoh péng bak Indonesia cit Syaki nyan. Hati-hati, bék neupeureumeun jih. Jadi lôn nyoe ureuëng pajoh péng cit, arti jih na takeureuja, na tajak u blang, baru tapajoh péng. Ya, jak jok inoe jih hana. Nyoe jih troe. Oh, han patéh. Print rekening koran jih, periksa, pat toh sumber dana nyang jiteurimong. Lagée nyan rakan-rakan. Terima kasih. Video nyoe hanya singkat, walaupun dalam singkat mantong, walaupun dalam suasana agak seupôt bacut, neumaklum. Lôn salah sidroe ureuëng Aceh, ureuëng gasien, ureuëng nyang peugah haba lé damé cit, tapi lôn peugah haba hana lôn seurang Aceh. Lôn peugah haba lôn dong teungoh, nyang beutôi teutap lôn dukong, nyang memfitnah teutap lôn lawan. Lagée nyan rakan-rakan, kru seumangat saleuem misien sigoe teuk dari lôn keu ureuëng droeneuh, khusus jih nyang na di luwa nanggroe. Lôn tuan Imran Pasé Sinode Aceh, pat mantong nyang na salah haba lôn lakée meuáh, silakan neukomen di miyueb nyoe. Nyang salah, malam singoh lôn perbaiki. Nyoe nyang beutôi neucok keu iéleumé ataupun neucok keu sebagai pengetahuan ureuëng droeneuh. Lôn lagée nyan cit, nyoe na komen-komen dari ureuëng droeneuh nyang gét, nyoe lagée contoh komen nyoe, nyoe lôn komen nyang bunoe kon, nyang lôn tipék nyoe, nyoe cit neubaca, nyoe lôn pakék cit, lôn cok iéleumé nyoe carông ureuëng komen jih. Maka jih rakan-rakan, bék beurangkaho neurespon, bék beurangkaho neudukong apabila na video-video nyang pupok geutanyoe, nyang padu domba geutanyoe. Hana tujuan laén jih. Syaki nyan ineuk keu gubernur 2024. Ineuk kalon, ineuk simpulkan kiban keukuatan GAM di Aceh. Nyang keu nyan tujuan jih, laén hana. Gét lagée nyan rakan, terima kasih. Kaseb keunoe ilée, malam singoh tasambong keulayi. Mohon neukomen, nyang hana paih jeuet lôn peupaih. Dan neuputra request ureuëng droeneuh teuntang peue jeuet lôn peugét keu saboh video nyang lôn lakée tulông bak ureuëng droeneuh nyang bék neudukong si Syaki. Nyoe ureuëng laén nyang beutôi-beutôi peujuang, silakan neudukong, hana masalah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.